Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu loi añárar sortaje Modina, Akaye Namdar, Sakiye Kausar, Shafiye Mahshar, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam loi Musab bin Umair loi bóle gá gottóre sokol surote dhoilla. Buijjó né no? Dhoilla. Musab bin Umair hoó de, beci tuáñgor maincór fua gá gottóre yó beci cúndor. Ze morot fua bóle góttun erile, íbaye ator bebohár goittó de, kúcbu bebohár goittó de, 3 mail foijjonto duri kúcbu zaito. Furai goittó de no, bora gaito de no. Allaye zare zeddur doulot diye, eddur nemot, nizor gattú dahá za foribo, dahá za dile bokil óibo. Borai gora mani, nauzubillah, ze furai gore dibare borai hoó de. Ar zore insa gore de, maincóre ginna gore de, inore borai hoó de. Hor gat di maincóre dahaibolla goijjé de, in borai hoó de. Allah zare zeddur toufik diye, eddur sola foribo. Musab bin Umair ore Allah zeddur toufik diye, eddur sole de. Musab bin Umair hoó de íbaye ek dine eilla dami dami hóor ókkol dine hoyeddur hoyeddur bodoli bodoli finde. Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu nizor góttu bar kúli nerile Modinar maincé bóle Musab bin Umair ore saibálla zoli bái felaito. Buijjó olo no, buijjó olo gira bái felaito, ulla no gori deboi, duñtto de. Musab bin Umair ore saibálla cúndor né kucúndor? Mató? Gorib né tuáñgor? Eilla Musab bin Umair. Musab bin Umair. Uhudor moidanor maze 70 zon sahaba cóhid óiye, hozon? 70 zon sahaba cóhid óiye de bútore Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu asé. E Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu Uhudor moidanot lac bori bori roiye. 70 zon sahaba cóhid óiye de unore lorai hótom ónor fore Rosule nize baze sahaba keramor hon hon nombari foriye, hattú foran asé nai? Sai sai Rosul same, sai sai sundan sai se gorer, sai sai zar, sai sai zar dere, Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu e zaga maze lac bori foriye, lac bori fori di zaga iyan maze Rosul foóñsiyore nizor sóge deké de Buhári Córifor rewayat. Musab bin Umairor gat maze bóle sirif ekkán saddor asé. Ekkán ki asé? Mató na bái? Musab bin Umairor gat maze sirif ekkán saddor. إن غطي بها رأسه بدت رجلاه، وإن غطي بها رجلاه بدت رأسه. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, Facebook, WhatsApp no, TikTok no. أصح الكتب بعد كتاب الله الصحيح البخاري. Duniyar maze Kuran pak bade zedur kitab asé, sompunno kitab ólor bútore Buhári Córif ek nombor sóhi kitab, beci barik kitab. E kitabor maze hádis ani hoó de, Musab bin Umairor gat maze ze sador gán asé, yián bóle matár indi dile thengor indi no kúla, thengor indi dile bóle matár indi no kúla, matár indi dile theng dahá za, thengor indi dile matá dahá za. Tunot, há, nobi. Nobi añárar gattú ummotor ador asé né naki bec? Bec. Mato na? Bec. Ador, ummotor ador ola nobi. Musab bin Umairor sador matár indi dile theng dahá za de, thengor indi dile matá dahá za de, yián deki. Rosul, ar sókor faní nai no mare. Musab bin Umairore sai Rosul hoó de, ó Musab bin Umair, tui uggwá beci dhoóñr maincór fua. Tui bar kúle nerile tore saibolla maincé zori bar felaito. Tor kúcbu 2-3 mail dure dure zaba gori bebohár goittí de, dor maincór fua. 500 dirham, 400 dirham, 600 dirham ola. Barik barik hoor ókkol dine hoyek zur, hoyek zur bodoli bodoli findó de, dor maincór fua. Aijja furucor kofon duniyaittú zai no fare. Ekkán sador asé, sador gán. Matár indi dile teng dahá zar, tengor indi dile matá dahá zar. Ó Musab ibne Umair, furucor kofon loi zai no fare, ó Rosul hañder. Hañdi hañdi Rosul hoódde, sáhaba ókkol, añár sáhaba Musab ibne Umairor sador ziyán asé, yíanoré matár indi zabai di, tengor indi murar zolani zabai do, zolani zabai do. Ke hoóde, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain. Allar din duniyait baki raibálla mal dibar fúañti fúañti foran diyé né? Diyé. Mató na ze? Diyé. Yián dahí diyo na re, foran diyé né? Diyé. Mató na ze? Diyé. No de? Diyé. Kintu dhoóñr maincór hotá. Cúke beicca moicca bare de gura banaicco. Onora jozba lokkar wakiya hoi fariyum na? Bada bajar to diyum na hono? Abar yar koto fura hoibi na jani. Ar abdal wasile ar fura dibai onora duk no diyo. Onora duk paile ar duk paiba. Ar koume duk paile ar duk paiba. Ayo, deri no goríyo. Uhudor moidanor maze, Uhudor zuddó zaibolla. Siyar nobir ummot. Ummot Allah hone báfibo. Ummot Allah hone báfibo. Ummot Allah hone Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masjide Nobowi. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mosjid Modina asé, yián óilde Masjide Nobowi. Masjide Nobowi maze Rosule sahaba keramor dua gorai, Uhudor zuddó zaibolla sahaba ókkolor nam lor. Sahaba ókkol ki lor? Mato? Ki lor? Tor maze gura gura duwa fua, ze dure zan 15 bosór no gura. Illa fua ze fua duwa, ekzonor nam Sumra ibne Jundub, ar ekzonor nam Rafi ibne Khadij. Monot táibo né? Monot táibo? Player nam monot goríbo bazi. Sahabar nam fora gelo óibo. Toi horam fugai, gordonar sáñt sai naribo. Báiyo. Sumra ibne Jundub, Rafi ibne Khadij radiyallahu ta'ala anhuma gura gura fua. Tara dui zone biya sóna gorí de bái. Baba tara bóle jihadot zargói, tui ar bóle kemne? Baba tara jonnot loi aram loi kemne bái? Aste aste mosjidot zaiyóre, tui ar nam dibar di sai, jonnot zai faribálla. Ken bái? Dui zone aste aste mosjid goille bái. Dui zone gorí sót kata bái, dui zone odot bóli deibo Rosule. Hé, bura bái, ere ki ói dura dibo? Bóle, tui ekkán luwai tákbe na, dóñr maze buzortu, añí ekkán luwai táki buzortu. Keén gorí sai? Ói bóli, ekzone biroti biroti bóli niye mari. Hé turar mari dui zonottú ekzone atikka, hén gorí tiyai gorí, For gori tuli, buijjó, mane baf di, gori tuli, ya Rasulullah, añí dóñr óiye, añí zai dim de aro. Buijjó né no? No buzó na? No buzó na? Ki baf? Buijjó, baf di ki tuli? No mate? Emni jozba kene ebe na tu? Ki tuli? For tuli. Tuliyóre buijjó baf di, ya Rasulullah, dóñr óiye. Jihadot zai faijjum, jihadot zai faijjum. Rasul ottu fuaibare dekíre dóñr, tor mosa aiyóre Rasul engori keri gadi diya saiyóre dóñr lage. Rasul ottu fuaibar nam lekó. Ar ki lekó? Nam lekó. Ezon ki lekó re? Boi, tui boi boi. Ar zon. Itar foijja asé no? Ó Allah, ite bole. Hólat diya, mas hólat diya, horiyar maze. Hólat di, hólat di de mas zen gotgora. No buzó, dor fora. I horiyar maze mas hólat diya, eman gotgora buli. Ó Allah, ki buzó India? Ar bái nam to lekí félaiye. Ar bái nam to lekí félaiye. Ar ki buzó India? Foran dibolla zaite saá de, foran basaibolla zaite saá de. Eh? Ar aka? Eh? Baf bái ókkol, isalam, fisalam. Baf bái ókkol? Abu, isalam, fisalam. Abu, tui no zais, añár boro put. Ayo. Barte, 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 hono surot no deki, boi boi. Enguri, enguri, bili bila, bili bila. Iti boiccé de yián ti hoddúr dure nizor babore dekké. Dekí, Rosule tíaile to deíbo gura fua de, ar hísabe ite Rosule no deé, amburi, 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 babore yó zai, dóijje baba. E baba, e baba, baba, e baba, baba, e baba, baba. Ehón fokgor nam laikké de Rosule yó. Ite boli dóille añára no fare, walla bile yó. Añáttu Rosulore hoité dor lage, onek kattí aiyóre Rosulore hoó na. Itar añára boli dóilla ite hoó Rosulore. Baba, dobu tui hoós na, añáttu Rosulore dor lage. Oi, baba, tui dor manúic, dor lage, añáttu beci dor no lage na. Rosulor izzot sábor tui beci accíl na hom accíl? Ken izzot dikká na? Mui hoile somo beci dibi. Bafore fusail gore de ki dibolla? Namate. Foriya. Re? Iya fuain añára gune fusail gore de ki Allah? Hé? Hé? Ere gorom maze, fara maze. Badam baja, chabale, chabale maja. Bole, ite gorom maze fusail gora cúru. Allah, hé, ki baba, hé? Mare ma, ekkán 10 tikka diti, badam baja ketam. Yar tukka dóro ói giyé na? Há? Mobail dibo no dibo hoito sai, ami to ar arai hoito sai. Rait, uda hamire no, maze maze kena uzurai dibo la. Mobail dibo no dibo, zalin baba e, noile apu arai buli hoito. Allah, Allah, ni Rosul ni zabe, zabe ni gada. Abda. Zabe go. Assalamu alaikum. Ire bala bala anda gudiya. Ai, ami sarbu. Ah. Allah. دروازہ ہے دونوں کا ایک ہی پیغام ہے۔ ہرگز کی ندارد، شاہی کی ندارد۔ Bái buzurg, asmanor tole zominor uore háli zaga ekkán nai? No mate? Yiánore Bangla mate óile sui akac. Ar Ingreji hoó de feza. Háli zaga yiánor maze hawaiyo ure, hoille ciyaraiyo ure. Thík na? Hoille ciyara ure de kiyólla hoó de? Mora háibolla na mari háibolla? Itara gura bandi hoille ciyara dun dile ki hoita modde? Hoille ciyara dekí na tu? Há, to. Dekí na? Bái buzurg, hoille ciyara ure de ki háibolla? Hawa ure de ki háibolla? Há? پرواز دونوں کا ایک ہی فضا میں، ہرگز کی ندارد، شاہی کی ندارد۔ Akacor maze ure de, hoille ciyaraiyo ure, hawaiyo ure. Hargiz mane hono hawa no, onora no buzíba de hawa loi mesal di de. Abar huzur abar hargiz mane hawa hoiba buli sai, sai no sai. Ko, sami nole buzíbolla hoi di. Hawa ure de mora háibolla, hoille ciyara ure de ki háibolla? Matá na ze. Asmanor tole zominor uore añára insan zun solira. Un loi, sáhaba keram un loi, feza maze ek zagat ne dui zagat? Matá na ze. Itara ze zagat táke, añára yó zomin yián no na? No mate wa. Kintu tara uijje de mari háibolla, añára uri de mora háibolla. Thík na? Nauzubillah de. Sáhaba keramor hoille ciyara ne hawa? Ze? Ze? Sáhaba keramor hoille ciyara accíl ne hawa accíl? Añára ka? Há? Báiyor gussá báiye hoó de óile hawa ne hoille ciyara? Báiyor loi báiye ducmoni goró de óile hawa ne hoille ciyara? Mobailor kona sibi sibi báiyor loi báiye ducmoni goró de óile, fenti goró de óile, hawa ne hoille ciyara? Ze? پرواز دونوں کا ایک ہی فضا میں، ہرگز کی ندارد، شاہی کی ندارد۔ Bái o dustó, hoille ciyara boliba naki hawa boliba? Sáhaba keramor gura gura fuain hoille ciyara accíl ne hawa accíl? Matá na ze? E gura fua. Babore fusa goitte, baba, tui ehón ar huzurore. Fuar hátot tái no fari, kusait tái no fari, babe ar buddí tiyai Rosulore salam de, "Odi ya Rosulallah, one ze fuar nam leikkó, fua iba bole boli dili fua ar golla no fare, ar golla no fara." Boli boli buzó no faro. Babe kusi dóra hor. Na, kono din bita, ami ki zani? Kiyá bekkún moilla to duri to. Ek dare ke hotá ki ai? Moilla. Mol kar dune tumi. Mun botla hor mol. Na, buza? Doinor maze hor. Doinor maze hor de ki? Kusi. Uttoror maze hor de boli. Doinor maze hor de mul, uttoror maze hor de hala. Mul hala to doi kusi hala 30 40. Uttor doinor maze hor de atoi. No buzo, uttoror maze hor de haku. Haku loi atoi loi ki? Doi kusi hala 30 40. Buzo no, no bái. Hái rai yo. Fua iba boli dile halo no fare. Halo? Ar bolo no fare, koi motto. Rosul abdi tuáñr fua no ke do. Uni tiye, "Assalamu alaikum ya Rasulullah." Tui ite tolo no fare ni? Hodi asole no fare. No fare ke? Yota. Itare ek zaga logi sira gori. Rosul nam lekhi di itare hodi tui zaiyo. Rosul asole tiye ni. Tiye ni ba Rosul hodi boli doro. Boli doro. Ora gua dui zone boli dite, bái dui sab dui matár matá baze kene? No mato. No mato. Buli na, no mato. Aró beci dekí bura dekí. Ekkere meriye dóra bole meriye. Meriye kela dóra. Báikgolo kela dóra, gam tam meriye kela dóra. Mata bala diye na. Nam no lekí dite, nam lekí dibar bái. Gare buli dile, sa tolo no baille. Tor nam de Rosule lekí félai zabe, tui foille yó nibo goi, no foille yó nibo goi. Ar nam Rosule no lekí zabe, añí forile Rosule more no nibo. Ar no niya dile óibo, jonnotot tui gaga zabi óibo, añí no zaitam na. Óibo, tui zabi jonnotot, añí no zaitam na bái. Allah bái buli dile, kini buli tui forile gise na, añí tor fúañti jihadot zaibolla. Iyóre bismillah buli buli diyé. Buli diyé de, ze fuar nam no lekí de bole, buli diyé de ibare félai diyé, alhamdulillah. Félai diyé, Rasulullah, fua, tui yó zai faribi jihadot, tor nam ó leká zaibo, alhamdulillah. Ar iye goi de, foran dibolla ne mal dibolla? Há? Ze? إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah mazé imandaror janor de mal duniyanor bodolar mazé jonnot loi besa kina ói giyé goi. Musolmanottú jonnot faite mone hoile jan dibar fúañti fúañti kiyó diya foribo? Mal diya foribo. Mal dibar fúañti fúañti kiyó diya foribo? Uda nomaz dile no óibo, uda sanda dileyó no óibo. Thík na? Thík. Tóile imandaror janor de malor bodolar mazé ki dibo? Jonnot faite na, na to. Há, bole. Na bole. Singapur de Dubai. Ehón duniyar mazé thík din bilding, cúndor bilding asé de, kuthá asé de, supar bilding asé de, Singapur de Dubai mazé bole. Yá tuáñra hái cúndor bilding honikka nai. Na bole, Allah bole. Kintu hái bilding Dubai de Singapur asé de, ar sóiyi, ze bilding in tará bainde, in it di bainde ne naki luwa di bainde? Amato. Tin, in sunar in ne merir in? Amato na? Há? Rosule formadde, "E mor ummot ókkol, ze jon," sáhaba Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu rewayat gore, lamba gori no, de bada badi giyói, hadisor torjoma gorim de. Rosule formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ttu sáhaba keram ókkole fusár loiyé de, "Mal jannatu wa ma bina'uha?" Yián ttu no asé, yián ttu no hoiye de, yián ttu no. Sáhaba keram ókkole Rosul ttu fusár de, "Ya Rosulullah, jonnot hodiyan ki, jonnotore ki di banaiye?" Ettór mazé Rosule formadde, "Labinatun min fiddatin wa labinatun min zahab wa milatuhal miskul azfar wa hasaba'uhal lu'lu'u wal yaqut wa turbatuha za'faran." Allahu Akbar. Rosule formadde, jonnot hoóde Allar mazé ziyán musolmanore janor de malor bodola dibo, ei janor de malor bodola mazé jonnot dibo. Jonnot yiánor ekkán it bole sunar, ar ekkán rufar. Subhanallah. Ekkán sunar, ekkán kiyór? It duniyanore engori tak gori dite mazé semon no de? Namate ba. Semon dibo din, merir semon na. Rosule formadde, "Wa milatuhal miskul azfar." Jonnotor it dibo de mazé de semon salaibo, e semon dine di muske azfaror. In funni din no di. Rakó durot. Ede o abar konkor no maké, konkor semon di no maké ne? Konkor hoto no maké, fattor. Sába sába kúli ni. Jonnotor bilding or maze kúli dibo, وأصباغها اللؤلؤ والياقوت. Jonnotor bilding or fattór uggwá lulu de yakut fattór. Iín fúnni de no de. Uggwá lulu yakut di, bilding de firiye, bilding de Brazil foijjonto, sára duniyai bekkún, no buzó bála de, bekkún diliyo, uggwá lulu de yakut fattór no dibo mane. Tor duniya agagura bacá bani, e fattór bole na, no dibo. Sára duniyai tuáñr kimoti lulu yakut di. Ella lulu yakut di jonnotor konkor. Ella lulu yakut, jonnotor konkor di lulu yakut. Era abar semor loi, konkor loi, maké de balu de na? Namato. وتربتها زعفران. Rosul formar de jonnotor bilding or balu zin asé, muske zafaran óibo, alhamdulillah, muske zafaranor balu, lulu de yakutor konkor, nauzubillah, de muske asfaror semor, sunar de rubari di bainde de bilding, kaba masil aro. Asé? Hodin le jonnot dói re, hodin añí bani no óibo. Rosul formar de, من يدخلها ينعم. Ei jonnot iyanor maze tui zodi gúri faijjós dóri uda jonnot no, ei jonnotor maze tolla beci neemot ól asé. Beci ki ól asé? Mato na bái. Neemot ki ki asé re? Corabor nar, dudor nar, modur nar, fanir nar. Nauzubillah, yar fore bout babo 80,000 hadem. Duniya baba 10kán 10kán jonnote betar kelas golla. Hoó bou de? Mato na de? Hoó bou? Hoó bou? Bout babo dibo de jonnotot. Adabadi jonnot ekka ekka ono hoddi ar age zaito mone hoiccé ni, bout babo dibo, ore bono dei. Kiya? E bole, añára kemon baje, duwa tin biya bile mar kodo na. Allah itar lanoti kuri mile na, ar oi jana na. Ki añára murubbi re sunna sunna hoto se gabo. Ki hoiye? Ek mukkar fatar bát, dui mukkar kualota, tin mukkar gara duarota. Hé, no? Yar are sair mukkar hodún asé. Tin mukkar gara duarota. E sair mukkar hodún nai re? Kutuwa uggwá asé, bout ibe hoiye ar, baba uggwá hoiye, hoiye. Ibe hoiye ar, zanto ibe ar uggwá. Ibe hoiye ar, sabagan zadi gura de ar uggwá. Ya hoiye. Te bou sair mukkar halot koilla. Ek mukkar fatar bát, dui mukkar kualota, tin mukkar gara duarota, sair mukkar ton tonota. Zadi mura, zadi mura, fuñsi no tore ton ton loi. E, kudu angor korma je tu oriya, na, era, era yodde, Langmilír muthú uzu banaité boiccé de, to na zanto, korma je tu oriya. Iba korma jira kutuwal go kone go bari uzu ni. Ke iba uzu? Há. Abbar thanti bisi na ta kore yo. Yo ga ire ire abbar tu. Etolla sair mukkar hore ta. Ton ton ta. Jonnotor maze ebela sair gor zodi ton ton tu gor no digi. Bout gori to. Bout gori to bazar tu gor da gori. E jonnot kite ma. En huduni, Rasul formar de, لا اقتراب بينهم ولا تباعد قلوبهم. E dole, dile amol goitte hoibo na? Namaz. Ba, hotá na, ba, ba, ba. Zar dile talluk goitte hoibo na? Zar gá te gom no gora. Zar bode te gom no na? Ham cuni man dongol ni. Ar fade bage se gamo alu. Ham cuni man digori ni no. Ham cuni man dongol ni. Dongol gá kudin sene kilo tule de. Dongol gá kudin? Ar to dongol gá to no. Ar dongol gá to gom na. Zar bode te gom. Zar dile talluk goitte na baba. Kiya? Dile howan. Ar to dile howan. Ekkan. Rosule formar de, "Ó mor ummot ókkol, قلب رجل واحد." Jonnotot zaibo de 72 gua ze bou dibo, 72 gua bou bekkún mili ga 72 gan de asá, bekkún mili dil óibo de ekkán, hoijja no óibo, alhamdulillah. Dil hoán? Are hoijja ni asé na? Hoijja no dibo ar. Hoijja no labo, na bolo. Allah, ki hoile sundor. Ó, bolo, bolo, tui biya no gorí de, kone bar de, duti gelo tui hana to dil báitum buli hoiya. Tar baba hísabe no tui, tui fua de kela tui lo biya de, ke, ke, ki, buli, tui ki hoini? Hoiye, ki, ite duti gelo tui hana to dil báitum. To, ya jane ba? Babe to sala fura haila manúic sala to. Babe biye giyé bazar lote. Babe aile buli jama kore. Biye, gor ma kena hal bondo de. Ya khushi, khushi mati hoti hoti bole poi no dibo, ente mane biye giyé bujjo. Ki bole? Tuáñr zamai din berai tuli ekka bou dayo. Bou didi, zamai lugiyé di. Betta buli udure, zamai zar, itte sat tat beci bebsa lo bou, in fikir hoi zar na udde ni. Haram, Lucky Biscuit, Chomchom Biscuit, Banana, Speed, Tiger, Coke, apel, angur, musumbi. Musumbi óile sino na? Ar óile hola ni, ere musumbi. Hola ni musumbi ki ar óile? Bela ni bindi ki? Ro, ere ire musumbi ki? Bái o dosto, ó, ar bosé, ite diye de, bát kaibar zane bosé bela. Ar hajji zol bela ite, ó, maiya tu bondor. Pura ruz guzin, baade sifiye, refiye, debon, musara, kusara, utile guzin. Mastar ki ki lole diye sab nai. In deha de baade de CNC de guri giye de. CNC ragi. Asore baade de, o to de, CNC la de, bhaiya. Ana. Kisu lagbe na? Na, na, oda karu mui ne duan to fan fan hon ai. He, ita baru tu. Ore, ita hala ke no tu na, ita asore lagbe de, agi giya, abar utu. Bobor dadi ase, dadi orde, bobor mare, ori, tor jamai ekbar sini ken na? Sule, sule, sule faikke de tor sul. Boiyare faikke de tor sul. Demage no fage. Tui to zini uzi kissú no, kissú no sino. Tor zamai ere bakke dicche de, itar man kutual man de. Tor zamai bou kana da, eto langa barai chua. Pura gozora buja. O, era, ente koi bari, natire jatka, natire jatka. Tore manna ucit sune bala na. Tore jene samna ni nara. Ore nati ore de, dadi, mamma bura, se de hotá no hoi. Enguri ai kuli de dile motto, iba to sare bera farano madde. Hobi de tolla, ai no de, ami bena de gabu son di, na dadi mode kini ma dogon di. Kissú no buzó tura yara, upaya machi do tuzi, ne machi do kabale tuzi. Hé, hoi. Dadi hodi giya utte lo bai. Hana kini, dua tin pani lo, ne giya, giya tissue berai re, giya be pusa te hana giya giya. Ibe hotá in talu tulu pani lo ni de. Very good. So much. Very much. Thank you. Ana hode. Dadi. Oi, ite to zaire boice, oi, like, kin kin duar uzu uzu gori boice, mazo, ara Bormar maze mazo na sakka na ne, mokali di boice de. Iyot zaire ite, iyot za boice, maiya ba asce gori, porda roga lagala, en goriya, amar kiri mela maji mariyere, fana gori hondo je mane mili na, mili to sob dikke giye matro, maiya ba ode, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Thank you so much, very much. Lai lai le le tene kusuwai. Assalamu alaikum, zindagi kya ho rahi? Ab to ae muntazar bhi deri hoti kyun rahi? Ó dula bái, Allah bile bout din itara age bole jai dekí re. Hé, ken na no din din, ani obulta ji, ani beture. Aijja din bála óiye bái. Erfore to dulabái hoódde, وعليكم السلام، اے نغمہ سنانے والی، شیریں سلام کہہ کر دل کو لبھانے والی۔ Ó duli, ó to tumi miçá miçá salam di dil loi zaiya goi, tor uore yó Kúdar salam, so much, very much, la ilaha illallah, welcome to welcome, ahlan sahlan, marhaba. Mane hoódde, mane, zamaiye, yara tui dule de diye, ei di, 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 di bade, saite re, kena bolo, ina ki hoódde, hoódde ba? Tin, tin saire, bade, age, silsila hoódde than. Than, ekku than. Kurtola lamar Zomzom marketot zai. Silsila 500 zai, 800 di bole. Zaire 53, 43, 93, 71 mari ponce bande 15 bole. Ki haiba ho? Misti haiba ne, apel haiba ne, angur haiba ne, ki haiba ho? Kene ure kene, kine oi bari folo kintu. Haram maya. Baba, e 5 tigel dibo, oi din to 20 tigel labo. 20 tigel labo. Badi kini guri mazor duaror intiha diye de, kamra aga gura la diye bano giye oi. Kamra aga gura hutbu giye oi. Baba, bou dá diye ra kamra fore naki ar duniya aga gura fore? Wa buza bolu. Kamra fore naki uran gala duniya aga gura fore? Kamra hutbu ede naki duniya aga gura hutbu ye? Sura farmado mor ummot. Ina musa tuma di de no. ولو أن امرأة من نساء أهل الجنة اطلعت إلى الأرض. Rosule formadde, jonnotor maze cóhid ore bout uggwá bou dibo de, e bour bútottu hono uggwá bibiye اطلعت إلى الأرض. اطلاع کا معنی کسی چیز کو جھانک کے دیکھنا۔ Hono jinisor hát di zon, bou ede rumottú, fordar góror bútottu hát di zaiye. Jonnotor bibiye, jonnotor indi duniya zui kiri guri hát di zaiye, duniyar maze hát di zaiye, 14 din asan miyun dóri goi, bil, gomna dóri jeman luwai goi, sara duniyar kuna kuna bel de, bel goza Brazil forzonto, sara duniyar kuna kuna, لأضاءت ما بينهما, agagura beggún azad for ola ói zaibo, alhamdulillah. Borma no, Arkan no, sara duniyar kuna kuna for ói zaibo. ولملأت ما بينهما ريحا. Duniyar kuna kuna agagura beggún, wan mintu dakurani sen diye man agagura hulbu zaibo, alhamdulillah. Zen hulbu di. Tóile kamra fore de naki duniya agagura? Tóile jonnotor hur bari ne duniyar gun bari? Mató na ze. Duniyar gun kamra fore dibolla 20 tigel diyo dóile. Jonnotor bout uggwá duniya agagura tún bari dibolla farar nam diya foribo ne? Namate. Dibolla toiyar asó ne? Asó? Babba ekko isara? Mashallah, very good. Isara? Zindabad. Arkan? Zindabad. Tarikuna? Zindabad. Tarikuna? Hoda bari zeto husbu boggo, ikke sódiya, ikke sódiya. Manúic zeto cúndor boggo. Hór bidire cúndor lage né, lendori cúndor lage? Tar borde de hoilla gusol anar de, letrinot de batti mari zai hobo. Hoilla na zai hobo. In annasu bil libasi. Annasu bil libasi. Hoda bari zeto cúndor boggo, hór no zariya tule laibo. Fol maiya fara sabai ane de, fol mot fara sabai ane de, tumare saito mone lagise fele niye. Mane, jonnotor hur cúndori ni, lendane hono. Rasul formade, "ولنصيبها على رأسها." خير من الدنيا وما فيها. Jonnotor húror matár maze ekkán eskát táibo de, eskát yiánor dam duniyait de, duniyar kúror bútore zedún doulot asé, beggín di kina no faibo. Alhamdulillah. Eilla dami dami hór táile, cúndor óile, bout tui óile, jonnotot zaito mone óibo na zaito mone óibo? Zaito mone óibo no? Añárar ke boindola buane de ya, maikor maze ki bole? Añára aiccí de boinde, hé? Folana huzur zindabad, folana huzur zindabad zodi no de, jonnotor maze húr ókkole, añí de one jonnotot zaibar agottú cer gori gori barai loibo. Alhamdulillah. Ere boindola boinde ki hoó? Ola gaber mane shadi ka bazar hai, aao aao pyare dulha aapka intezar hai. No? Añí de one jonnotot zaibar agottú dulabáiye hoibo, e jonnotor húrore aró hoibo, نحن الخالدات فلا نبيت، ونحن الراضيات فلا نسخط، ونحن الناعمات فلا نبعث، طوبى لمن كان لنا وكنا له. Jonnotor húrore cer gori gori hoibo de, "Ó dulabái, aiyó, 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 aiyó." Muntazar go tana ditam suye to, amada bare namayam ruye to. Beci tocri gorí somot dorkar, cer gori gori ar barai laibo. Ekkán hoilam, cer gori gori barai laibo, doya barai laibo. Ei din jonnotor húror laf tegan thík asé, añí mori gilé ki? En húre zurabar modde, لا يفنى شبابهم ولا يبلى ثيابهم. أو كما قال. Zurabar modde banda, tui jonnotot gilé, tor zuk de bura óibi, jonnotot gilé tui bura to no óibi, juan tákibi. Alhamdulillah. لا يفنى شبابهم. Jonnotot gilé juani hótom no óibo. Juani ki no óibo de? Bura manúic jonnotot zaibo na? Mato na de. Oই যে bura manúic jonnotot zaibo na? Bura but tuke bad de, manúic asé? One ki bura manúic jonnotot zaibo de? Oto baade bura manúic jonnotot zaibo. Ei যে tui hocce bole, bun tui bole, tai deki. Hocce bole, waz gori, salam alaikum, ai deki. Bura manúic jonnotot no zaibo, ولا يفنى شبابهم. Juani hótom no óibo, juani no. Rosule formadde, findot de hór foijjonto, ولا يبلى ثيابهم. Jonnotot zaibo de dula ólor hór do furan no óibo. Alhamdulillah. Hór furan no óile juani hótom no óile, juani hótom óibo na, ki óibo? Namaz wala de, héilla jonnotot gele gobere no gele gobere. Zaite mone hoile janor de mal hore diya foribo. Hé? Hé? Buijjare akren diye de hone? Buai, buai, no buzo bolla de, kini bolla, kini bolla. Añí uggwá musafer, añí uggwá onorar fua, bái buri aiyóre. Onorare akren dilam de, Arkan Allah, Arkan Allah, fáñs de faní, diniyan dibolla toiyar asó né? Toiyar así de óile, inshallah, át tulo. Nare takbir! Sabiluna, sabiluna! Tarikuna, tarikuna! Arkan! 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 Assalamu alaikum wa rahmatullah.